Madocteur wontsi pia waparwa, ye mahodari wa udocteur, harimwa entsi ya Misri, harimwa entsi ya Egypte wakati we madocteur waparwa. Ya Sayidata Nafisa, aftiri, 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 ziya ye tumu bo Sayidatu Nafisa, ziya ye tumu. Ba Mnyezi Mngu haruhusu mndru ulo mwade yarentsi ye tumu. Mnyezi Mngu nde yahamba, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Haina ulo mwade. Haina uliyo mwade. Haina ulo na maradhi. Ye Kur'ani yunika autorisation. Mndru yarentsi yatsifunge. Yo nde Kur'ani nde ya uruhusu bo Sayidatu Nafisa. Utsidjangamidze, utsidjangamidze. Hauka ngawe mwade lisha ye tumu, lisha, lisha ye tumu. Udje ulipve après ba ngawe mwade dur. Ye Ramadhani tsa inu ngawe mwade kuno shindo funge. Rantsi udje ulipve ka ubono. فبكت سيدة نفيسة. Sayidatu Nafisa بكت بكاء شديدا. Handiso lila, hashemedza, halili hata hambiyo wandru ka, أيها الناس أبعدوا عني طبيبي ودعوني مع حبيبي. أيها الناس أبعدوا عني طبيبي ودعوني مع حبيبي. Hamba namnirentsi bo watukufu. Nambehe docteur woyi mbali, أبعدوا عني طبيبي. Nambehe madocteur wanu hule mbali, dégagez. Namwa dégager madocteur wanu. Ewanu ngwanambiyao ndrongo ndrini wanu. Ewamba nifunguwe nirentse tumu. Ba ngami mwade ngamfo, nirentse tumu nipvone. أبعدوا عني طبيبي. Hamba nambehe madocteur wanu hule. ودعوني مع حبيبي. Namnirentsize mwandzani wahe roho yaniumba Allah. Namnilishiye Allah. Mrenge madocteur mwendzanyu. فقد دعوت ربي. Hamba tsiombo Mnyezi Mngu لسنوات. Hamba maha napvitsa duniani tsika uomba Mngu. أن يقبض روحي. Yarenge roho yahangu. وأنا صائمة. Nami tsifunge tumu ya Ramadhan. لأفطر مع الأنبياء. Nende nafuturu pvwadzima neze nabii ne mitume. Hamba inu dua tsiombo. دعوت الله. Hamba tsiombo Mngu. أن يقبض روحي. Yarenge ye roho yahangu nami tsifungu ye tumu. Ili nifuturu mi neze nabii neze anbiya. بعدما أجاب ربي دعوتي. Baada Mngu yadjibu ye dua naomba. Baada ye dua naomba yadja makbul. Nafunga ye tumu. Nifao ne tumu. يأتيني الأطباء. Ye madocteur wasija wasinambia malambe aftiri. Nifunguwe nilishe tumu. Ye baada naombe dua. قالت سيدة نفيسة. Nafisa hamba دعوت الله وقرأت القرآن 60 مرة على قبري. سبحان الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Sayidatu Nafisa harongowa hamba tsitsimbile kaburi lahangu wami. Je, hamba le kaburi lahangu mi nde nalitsimba wami. Hamba tsende tsika udo litsimba, hamba mimi nde nafanya kaburi langu wami. Hamba tsendo pvahanu ndjoka udzihwa, ndo dahoni hahe. Hamba ndo dahoni hahe. Ikao à côté yapvo ngapvo msihiri, ufanyiwa msihiri à côté yahe le kaburi lahahe. Pvwafanyiwa msihiri wambwao Masjidu Nafisa. Ndo dahoni hahe, hahe, hahe. Hatsoka udo tsimba haina usiku hamba pvo pvahanu yadjoka udzihwa. Hamba tsisomwe Kur'ani pia tsihatimisha oharimwa le kaburi ndjoka udzihwa 60 fois. Combien? Hamba 60 fois. لا إله إلا الله. Hamba tsitsimbile kaburi lahangu wami. Hamba haina usiku ntsodoka ntso harimwa le kaburi pvala nisoma ye Kur'an. Nisoma ye Kur'ani namba tsami ngamdjo. Ngamtrendeze Kur'ani idjeke shifa yahangu ho kaburini ho. Hamba tsika udo some Kur'ani harimwa pvahanu ndjoka udziwa. Hamba mi udja tsika ntsi tsudo soma. Nangalale kaburo pvanu ndjoka ulaziwa. Neyandisa Suratul Fatiha. Nendjiya Suratul Bakara. Neisoma, neisoma. Nenzangu nenda nifanya ze ndrongo zahangu, ne ze ibada zahangu, ne shahula, ne piha, ne hila, ne zadunga. Hamba tsarudi tsiredjei tsi continue pvala naziya. Tsisomo tsendelea. Hamba bahi tsitimiziye Kur'ani tsihatimisha 60 fois. Oharimwa le kaburo pvahanu ndjoka udziwa. Tsisa tsitrendeze malalo yahangu ndjoka henda yende yanishifaye. Hamba sa tsitrendeze ze ndjema tsitrendeza. Sayyidatu Nafisa. Hamba أبعدوا عني طبيبي ودعوني مع حبيبي ربي. دعوني مع حبيبي ربي. Hamba namnirentsize ye Mungu wahangu. Mwambiye madokteri wendzao. Namwambiye madokteri wa dégage wanirentsi. Ba tsiwombo Mungu nife ne tumu ya Ramadan. Mnyezi Mungu hadja ne kibala. Mtsidje tsena mdundunga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. فبدأت سيدة نفيسة تقرأ القرآن. Sayyidatu Nafisa handiso soma ye Kur'an. Owandru waundjiliana ho dahoni ha Sayyidatu Nafisa. Ye maulama iwadjaza. Ngwadjo waone ye mwanamshe mra Mnyezi Mungu. Wadje waone ye mwanamshe mra Mungu. Wadje waone ye mdzadze mra Mungu. Wadje waone ye koko mra Mungu. Wadje waone mwanamshe mra Mnyezi Mungu. Wadjaza ho dahoni hahe. Sayyidatu Nafisa hawambia, namdégage mbapvi mnibuliye wamiche ho fukoni. Sha ngawe mwade ngarandzo amba namnibuliye, namnirentsi, namtsengela iho mnirentsi. Sayyidatu Nafisa handiso soma ye Kur'an. Sayyidatu Nafisa handisa usoma Suratul An'ami. Handiso soma Suratul An'ami. Handiso soma Suratul An'ami. Na haina mndru ulo na mwana, na haina mndru ikao ngudjisante na wasiwasi, basi nazunguwe ha Suratul An'ami. Haina mndru ulo na wasiwasi ye roho, ulo na uhara ye roho, ulo na hauhau, basi renga Suratul An'ami, udjizunguwe ha Suratul An'ami. Zingarashe ifuba shaho kazo mhono, udo soma Suratul An'ami, wedjivuziya we fuba dju. Wone Mnyezi Mungu ngudjo towa wasiwasi. Haurenge mndru umuhentsi ho usoni, udo soma Suratul An'ami, na humvuziya we itswa dju. Tsomrenga umuhentsi ho usoni, udo vuziya we itswa dju, wemsomeya Suratul An'ami. Tsotriya ye niya, heze baraka za Suratul An'ami. Ngamhuzunguwo, Mungu yahutowe wasiwasi, yahutowe harara, yahutowe ne fazaa, yahutowe no uhara. Eka wono ye mwana ngena wasiwasi, wasiwasi, ngena harara, harara, katsula wo udiwaza, udiwaza. Bo ipvanu urende, ipvanu katsula wa uhau, hau, hau na harara, harara, na udiwaza, na udaladala, na djauhara. Au wono ngawe na harara, haina uhara, uhara. We djamba telefoni dahoni ngotsoka mhara. Ye telefoni isone ngawe mhara. Haina mba ndrongo ngo mhara. Ngotso diwaza, diwaza, ye roho ngiyo handa harara na wasiwasi na taharaki. Basi pveza urenge udjizunguwe ha Suratul An'ami. Au wambiye mndru kandzo unizunguwe ha Suratul An'ami. Ukentsi ya udo usoma ya uvuziya we itswa dju, ya uvuziya ya utowe harara ne wasiwasi. Basi mdzadze Sayyidatu Nafisa. Mdzadze Sayyidatu Nafisa. Mdzadze Sayyidatu Nafisa, radhiyallahu anha. Ze radhi za Mungu zimwendelee. Handiso soma ye Kur'an. Handiso soma Suratul An'ami. Handiso soma Suratul An'ami. Basi pvo yasomao Suratul An'ami, hasomo, hasomo. Hata pvo yasomao ila Suratul An'am. Hasomo, hasomo Suratul An'ami. Basi handisa usoma ila Suratul An'am. Handise, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Handiso soma ila Suratul An'ami omwando wahayo. Basi hasomo, hasomo, o wakati yawaswili ye aya, لما وصلت قول الله تعالى: هي صائمة وصائمة وصائمة وهي مريضة، وجاءت سكرات الموت وهي تقرأ القرآن، فلما وصلت هذه الآية، o wakati yawaswili ye aya yinu, لهم دار السلام عند ربهم. لهم دار السلام عند ربهم. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. وهو وليهم بما كانوا يعملون. وهو وليهم بما كانوا يعملون. Wakati yawaswili aya yinu Mnyezi Mungu yahamba, wakati awaswili harumwa aya yinu Allah alaguwa, لهم دار السلام عند ربهم. O wandru wema, e mara Mungu, e mafanya ndjema, wako handze dini, ngwaona nyumba ya amani, ya raha na furaha, ho usoni mwa Mungu, لهم, ngwaona, wandaliwa, wende wayihundre, dar, nyumba, السلام, ya amani, na tranquillité, na furaha, na raha, عند ربهم, ho usoni mwe Mungu wahawo nde nyumba ya wandalia wende wayione. وهو وليهم, na yende mwandzani wawo Allah, yende mwandzani wawo nguwandzo o wandru warawo Mungu, وهو وليهم, yende mwandzani wawo, وهو وليهم بما كانوا يعملون, heze ndjema wakaufanya, Mungu hawandalia ze ndjema izo, harende hande mwandzani wawo, hawandalia ze ndjema izo wende wazione. Basi Sayyidatuna Nafisa, nge harimwa etumu ya Ramadhan, hafungu yetumu ya Ramadhan, na nge mwade, nge mwade, hambilwa yarentsa amba zintsi ziombo, nife ne tumu nifunguwe mi ne ze anbiya ne mursalin. Mdje mdo ntina malambe ari nrentsi, entso djomba dua hata wakati wahe kabuli udja nrentsi. Basi handiso soma ye Qur'an, hawaswili aya iyo, basi ho waswili aya iyo ka ngwaona zilipvwa zema. Wende harimwa nyumba ndjema, nyumba ya amani na furaha na raha, basi ho waswili aya iyo ye roho ilawa. Ye roho ilawa naye ngusomwe aya, ya uka ngwendo harimwa zilipvwa zema. Allah, Allah, ya Sayyidatuna Nafisa. Allah alaik. Allah alaik, ya Sayyidatuna Nafisa. Allah alaik. Ya salam. Subhanallah al-azim. Allah alaik, ya Sayyidatuna Nafisa. Quelle fin, quelle fin, quelle bonne fin là. Quelle bonne fin là. Ya salam. Allah alaik, ya Sayyidatuna Nafisa. Allah alaik. Allah alaik. Ya salam. Ya salam. Subhanallah. Ye utso waswili ye aya wiyo, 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 ngo isomo ne roho yelawa, hwenda yiho direct. Allah, Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Husnul khatima. Mwiso mwema, mwiso mwema. Allah, Allah. Allah, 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 Allah. هكذا هؤلاء كانوا. هكذا هؤلاء كانوا. Iyo nde namna wakaya. Watukufu wa Islamu, tsamba ngamtowo ye Fatiha ndjo ndjiyo harimwa ze habari. Hauka tsamba ye temu ya leo yo hambwa rencontre exceptionnelle. Rencontre exceptionnelle. Monano wa exceptionnel. Na ndo wandru wafawo ne tumu, wahundrawo ngwafawo ne tumu, wafunguwe ne ze nabii ne mitrume. Wo Sayyidatuna Nafisa, rencontre exceptionnelle. Wo Uthman ibn Affan, rencontre exceptionnelle. Wo Uthman ibn Affan, Uthman ibn Affan, yahafa yafunga ye tumu. Subhanallah. Hafungu ye tumu. Hafungu ye tumu. Subhanallah al-azim. Wo Uthman ibn Affan. Hafungu ye tumu pvahe watukufu. Ye semaine inu, inu e semaine très dure. Inde semaine mazetwani wafanyo heni zofanya. Mndru yafanye ma madhambi ya asi, hoka ngondo watrilwa silisi Ramadhani sa idja, ngwandzo wapotezo wanadamu, mndru na wane na shetwani ze ntsu zinu, mndru na wane na Iblisa ba ngwafanyo hazi. Mnyezi Mungu atsirizililiye ze baraka zahe tumu ya Ramadhani, na riyehe rifunge tumu, hauka mndru yewaswili Ramadhani, imma mndru ngufungo, mndru yatimizie tumu, mndru aundre ze kheri, ne ze baraka, ne ze fadhila, ne maghfira, ne Lailatul Qadri, imma mndru ngufone tumu, mndru ende afunguwe ne mitrume. Nawe kambilwa ngondo afunguwe ne mitrume, basi, yambwa bonne fin. Imma mndru ngondo yafunguwe ne mitrume. Ya Allah. Imma mndru ngondo yafuturu ne ze nabi, imma mndru ngufungue tumu yatimizi, yahundre صوما مقبولا وعملا مقبولا وعبادة مقبولة. Imma mndru ngufungo yahundre tumu makbul, ya kheri na baraka na unono na maghfira na rehma, mndru yarwa huri no mndro, swa mndru ngufone tumu, yende yafunguwe ne ze nabi. Abo, zo mbili ganye. Zo mbili ganye. Mndru akena mo, yaifunge, yakena kheri, yakubaliwa, yanikwa ze rahma, ne maghfira, yarwa huri no mndro, yahundre ze baraka izo pia, yasamihilwe madhambi yahe, yanikwa ze rahma, yaganye. Swa mndru ngufona ila tumu, ende yafunguwe ne mitrume, ne ze nabi, yaganye. Direct iho, harumwa ze neema za Mnyezi Mungu yandje iho direct. Haya, yandje harumwa ze neema direct. Zo mbili mndru nguganye. Haizo ho mndru waswili Ramadhani ngiyo karibu, mndru yarate, yani, yo nde namna, yo nde ezi ya Mungu, eka Mungu haumbu, yo nde ezi yahe sha, yo tsi yangu, ho mndru waswili ye semeni ya mwiso, mndru yarate. Mndru yarate yeze shuwa mbili ndjema ndjema, mndru yarate. Haizo, eka mndru ngufo ze ntsu zinu, mndru natsoletsiziwa, ye Ramadhani iwaswili. Nge mndru wo yafe, natsoletsiziwa mbapvi ye Ramadhani iwaswili, ye Ramadhani itso. Mndru natsoletsiziwa mbapvi, be shwa un jour ye Ramadhani idjiye. Ta, nge yarengwa, eka mndru, ya Allah. Haini mndru ndasi yambilwa ngufo, ze ntsu zinu, tsomletsiza mbapvi, yatso waswilila. Ya Allah. Subhanallah, subhanallah. Rencontre exceptionnelle, subhanallah. Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan. Haka hufa ne tumu. Haka hufa ne tumu. Subhanallah al-azim. Na pvo handjiliwa hakantsi ngusomo ye Qur'an. Ye maadui wazingiza wa circler nyumba ya Uthman ibn Affan, wa circler. Wa circler nyumba ya Uthman, wandjia ngwandzo wadje wamuwe. Basi wandjia maswahaba wamwambia ya Uthman ibn Affan. Déjà inyumba yaho isirkilewa ni mabandi wendji ngwawo zihwi na zihwi. Wao wandru wendji wala Egypte, wala na Iraki wadja Madina, subhanallah al-azim. Wala Egypte na Iraki. Wabaliya zihwi na zihwi, wasirikile mdji wa Madina. Waziya hata eswala, kapvatsi mndru subutu yende msihirini yende swala. Na pvo wandru wamba Waislamu, wao wandru hamba ri Waislamu, warengo mdji wa Madina otage, wausirikile. Ye nyumba ya Uthmani idjaziwa izingiziwa, subhanallah al-azim. Uthmani wandjia maswahaba wambia ka ye nyumba ye, omsihiri wa mtrume sa déjà urengwa, udébarquewa, kapvatsi mndru subutu yandjia, wo mdji wa Madina usa urengwa. Déjà nyumba yaho isa indjiliwa. Ali ibn Abi Talib habala wandru watimu 300 personnes. Harimwa ye tumu. Uthmani hafungu ye tumu bonze. Uthmani hafungu ye tumu. Rencontre exceptionnelle. Hafungu ye tumu. Ali habala wandru wadja umuhimilia. Wandjia habaliya Ali ibn Abi Talib hadjifungu hatekiye mba hahe Ali ibn Abi Talib. Hatekiye mba lekeza balo panga baliya 300 personnes. Wadja wandjio ha Ali. Amba ya Ali. Amba ya, wandjio ha Uthman ibn Affan. Amba ya Uthman, omdji wa Madina usirikilewa. Ya Uthman, omdji wa Madina usirikilewa. Usa urengwa ni wandru wala Iraki na Egypte wasirikile omdji wa Madinatul Munawwara. Ye nyumba yaho isa isirikilewa. Nge bidiyo riwane. Nge bidiyo riwane. Ye nkodo kaitsi nyangu, nge bidiyo riwane. Rihudéfendre wende Khalifatul Muslimina Uthman ibn Affan. Rihudéfendre, ridéfendre no Uislamu. Yapvo ze habari rifanye. Tsami tsidjitowa. Uthmani hamba ya Ali. Dami. Dami. Ya Ali. Dami, dami, dami. Hamba ya Ali. Dami. Hamba ye damu yahangu yo tsi sawa ne ze damu zaho wandru pia. Izo kweli mi sahaba, ndjaharaya, mtrume hanibushiriya ndjema, hanibushiriya zindji, ndjaharaya. Bahi ntsiradhi, ba mtrume hamba hanambiya ukana, ngapvo ngamdjo hundrwa ni baya, hamba ngamdjo hundrwa ni mtihani, hamba niswibiriye, yezilipvwa nde mbepvo. Mtrume hanambia mimi Uthman ibn Affan, ya ukana, ستلقى بلاء, utsopara baya, ngodjo hundra baya na mtihani mdziro, اصبر, subiria bande mbepvo. Basi le baya nda linu bo Ali ibn Abi Talib. أنا لست مستعدا لينزل ويتقطر دما. Ntsutsaha pvwatrihe damu harumwa mdji wa Madina, hasibabu ndami Uthman ibn Affan. Ye ntsi kapvwana utriha damu ya mndru mdzima, hasibabu ndami. Ndje nambilwa uka wo mdji wa Mtrume wa Madina, pvwatriha damu, wandru waka utsindzana, hasibabu ndami Uthman. Nibuliye damu yangu yende fidiya, no ummati watsitrihe damu. Hamba ye damu yahangu mimi Uthman, ngamwandzo ike fidiya, kapvatsi tabu. Wamba ngwantsahao mimi khalifa, ngwantsahao mi narenge dhwamana ya Mtrume Muhammad, ngwantsahao mi narenge plasi ya Umar bin Khattabi, na Umar harenge plasi na Abu Bakr Siddiq, na Abu Bakr Siddiq harenge plasi na Mtrume. Haizo ngwantsahao mimi narenge dhwamana natrende yo Waislamu, mi ndami wantsahao, na mwabuliye. Kwadjamba ngwamtsahao ni nyinyi, warenge wo mdji Madina, waurenge mateka, waurenge otaji wantsahe mimi. Na mwabuliye, o Waislamu watsidjo ulwa ya Madina, watsidjo ulwa ya mndru mdzadze Madina, hauka ngamwonao mwamba ngo wendji, wabalaze silaha zahawo, mtswandza pvwatrihe damu, hasibabu ndami, tsisitsaha pvwatrihe damu, hasibabu ndami.